Lamdam asida thokliba Irang Asi Bjp Leingakna Thokhanbani Haina Maral Siriba amadi waroishin purakpa ngamdaba ama oina uhannaba hotnariba sing asi Mareibak Nungsibani Haiba khak Yaroi Haina Lamlai AC MLA Kh Ibomcha phongdokkhre wafam asi Pungdongbam Gram Panchayat ki manungda paikhatliba tongan scheme gi thabak sing yangsiluraba matung Lausang Khong Community Hall da pangthokpa miyamgi mifam amada mahakna phongdokhibani mifam aduda MLA Kh Ibomcha Leingak asina tauriba afaba thabak pumnamak kupsinduna thamlaga leingak asi phattaba tahannaba kanagumba kharana sinduna leide hojik leiriba Irang Asi Bjp Leingakna namduna leihanba amadi Irang Asi waroishin purakpa ngamdaba oina uhannaba hotnariba opposition party asi Mareibak nungshibani Haiba Yaroi hojik Lamdam asida oidiba phibam asi yamna duba amani Irang Asi Congress nasu waroishin purakpa ngamdoi hunaduna leibagi mahutta Lairiba Leingak asida pangal thona haptuna aikoina pamliba Manipur adu oinaba honasi Leingak asina makha tana border fencing thokliba tungi mirolgi damak hotnariba miyamna khangba mathau tai mahakna makha tana hai mamangai gi ahal laman singna lawlokpa loibaga iram khonglam sengdokpagi thabak kaya tawramba adu ngasidi iram khonglam funjilaga yum sajinbagi chanabi ama lakpana lambida ising chenbadagi khudong chadaba kaya thokliba ase thingnaba honaminasi haina bhangna makha takhi Koigidi praja sing turin khongnungda yum chajangani adagi amang asoi toksangani phata haugi mayam phunjangani adagi akoigi leirak lamben thong leirib singse samban makta khare adum sorok lomda adum kharga dum taksalak naksalak samban khabaji bau usuk tu chumni yungde haitare lambe lomda paini yungne adar kharga khopsan narak kodro kaina amatta Mahoksagi akoi ahalaman gi matam dine sai khudingi law lokol lerpa kansida iram nala khongba loin tawe akoi isai yunggi khongban se tawragane fadana uwa hodiduda anoba leibak singsi hongkatna tawe adun uwa su dum phare adai iram nala su dum phare anara nongju tha matamda ising chawba khotpa lakku kandasu Iram nala do pharabni ising sije adum ising hak chawram bu goro senthokra hak ta kange hojikti engbiu ne imphal oigera dagi lawai oigera karai oigege sigumai wakhal jam ta thamde iram nala ji pangphonda phunjale ko aruga nong chura kan da disembam leitramina sorok da loi tungane adudam sarkar chai leini mayam